បាទហើយប្រហែលថ្ងៃនេះក៏មានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើននៅតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook គាត់បានជជែកវែកញែកពាក់ព័ន្ធនឹងការរិះគន់ទៅលើរដ្ឋមន្ត្រីមួយរូបដែលគាត់ជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកសិកម្មណាលោកវែងសខុនបាទមូលហេតុគេរិះគន់គាត់ថារិះគន់ពាក់ព័ន្ធនឹងការថាប្រជាពលរដ្ឋជាអកតេជាមនុស្សអកតេបាទអកតេក្នុងការគិតគាត់តែមានគេថាបញ្ហារឿងអ្នកជំនួយមកដាក់វិទ្យុទុននៅស្រុកខ្មែរយើងជនបរទេសណាបាទតែប្រទេសជាតិគិតខាងឥឡូវយើងចង់និយាយបន្តិចពាក់ព័ន្ធចំណុចហ្នឹងបាទបងប្អូនមានការព្រួយបារម្ភចំពោះការវិនិយោគរបស់ជនជាតិវៀតណាមលើដំណាំបន្លែផ្លែឈើបាទបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមានការព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងចំពោះលោកវេងសខុនទទួលនៅគម្រោងវិនិយោគទុនមួយដែលមានការបោះទុនរហូតដល់ចំនួន1000លានដុល្លារក្នុងដំណាំផ្លែឈើនៅប្រទេសកម្ពុជាដោយសពថ្ងៃពួកគាត់កំពុងភ័យខ្លាចបញ្ហាបន្លែផ្លែឈើបាទមិនផ្លែឈើណាផ្លែឈើហើយមើលមកណាសង្ស័យវៀតណាមដែរផ្លែឈើសម្បូរសារធាតុគីមីដែលនាំយកពីប្រទេសវៀតណាមបាទជាទូទៅប្រទេសមួយនេះកំពុងល្បីលើសហគមន៍អឺរ៉ុបពីបញ្ហាបន្លែផ្លែឈើដែលមានទុកសារធាតុគីមីបង្កការប៉ះពាល់ដល់សុខភាពបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើនបាទបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅលើសហគមន៍អឺរ៉ុបបាទហើយបញ្ហានេះដែរប្រទេសវៀតណាមក៏មានការទទួលខុសត្រូវយ៉ាងខ្ពស់ដែរបាទមូលហេតុអីព្រោះយើងតែងតែឃើញហើយការចាប់ចងពាក់ព័ន្ធនឹងការចុះទៅខ្វាត់ពីបញ្ហាដាំបន្លែផ្លែឈើច្រើនណាស់បាទធំបាទបន្លែមិននៅវៀតណាមគឺតឹងរឹងមែនទែនក្នុងការច្បាប់គេតឹងណាបាទធំបាទតែគ្រាន់តែថាតឹងយ៉ាងណាក៏នៅតែប្រជាពលរដ្ឋគេដាំបន្លែផ្លែឈើនៅតែមានសារធាតុជាតិគីមីដដែលហើយជំរំតែមកដល់ស្រុកខ្មែរយើងគិតមើលមកស្រុកខ្មែរយើងធូរលុងប៉ុណ្ណឹងហើយយ៉ាងណាកើតអីខ្លះហើយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងក៏គាត់លើកឡើងថាសប្តាហ៍ថ្ងៃប្រទេសកម្ពុជាយើងស្ទើរតែពាក់កណ្ដាលទៅហើយដែលប្រជាពលរដ្ឋយើងប្រកបមុខរបរកសិកម្មគួរណាស់ជួយរកទីផ្សារជួយពួកគាត់ទៅត្រូវប្រជាពលរដ្ឋតែងតែមានការសាទរយ៉ាងខ្លាំងនៅពេលដែលបរទេសមកដាក់វិនិយោគទុនមែនទេតែការដាក់វិនិយោគទុនហ្នឹងហាក់ប៉ះពាល់យ៉ាងខ្លាំងដល់ខឿនសេដ្ឋកិច្ចរបស់ពួកគាត់បាទជាធម្មតាប្រទេសជាតិមួយមួយត្រូវការការវិនិយោគទុនពីក្រៅប្រទេសមែនទេបាទបើតាមការសំណងពោបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងបានគាត់សំណងពោថាហៅការវិនិយោគទុននេះជាវិនិយោគទុនបំផ្លាញគេពួកគាត់ទៅវិញបាទបំផ្លាញសេដ្ឋកិច្ចគាត់ទៅវិញពួកគាត់ទៅវិញព្រោះអីមូលហេតុថាបំផ្លាញពួកគាត់ទៅវិញព្រោះតែគាត់រឿងបន្លែផ្លែឈើនៅស្រុកយើងសពថ្ងៃខ្វះអីបើមានខេត្តដាលមួយយោបាទខ្វះអីផលិតនៅតាមមាត់ទន្លេបាទយកមកបោះស្តង់លក់បាទនៅផ្សារដើមកោបាទគឺនិយាយចំភ្លុកទឹកភ្លុកដីឲ្យសល់បាទហើយសល់ជាជនមួយចំនួនហ្នឹងអត់បានដឹកមកចាក់ចោលហ្នឹងសូម្បីតែស្ពៃចឹងដែរបើដល់ខ្លាយខូចគុណភាពស្ពៃត្រូវយកឆ្នៃប្រជាជនយើងឆ្លាតដែរជាឆ្នៃធ្វើជាស្ពៃជូរស្ពៃជ្រក់ទៀតបោះអីបន្លែផ្លែឈើបើដាក់វិនិយោគទុននៅចឹងគួរតែយើងមិនថាយើងអបអរសាទរការវិនិយោគបាទក៏ប៉ុន្តែក៏ត្រូវតែរកទីផ្សារឲ្យប្រជាកសិករយើងដែលបានផលិតធ្វើហើយនេះនាំចេញទៅឲ្យលក់ឲ្យអស់ពីកន្លែងគាត់ចង់និយាយថាបើសិនជាគាត់ដាំស្វាយពិសេសបន្លែស្វាយឃើញកន្លងមកនៅបាត់ដំបងនេះដល់យកចាក់ចោលហើយដល់ហើយគេយកលេសថាផ្លែស្វាយយើងដាក់អីសារធាតុគីមីអានោះមកពីមូលហេតុអីមកពីប្រទេសយើងវាគេថាមិនទាន់រកទីផ្សារឲ្យពួកគាត់បានទលំទលាដូចខ្ញុំធ្លាប់និយាយកន្លងមករួចហើយក្នុងកម្មវិធីព័ត៌មានបាទផ្នែកខាងសុខភាពអនាម័យដូចជាផ្នែកខាងដំដកចឹងបន្លែផ្លែឈើបាទបន្លែផ្លែឈើយើងមិនខ្វះទេគឺសម្បូរហូរហៀរប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើនោះគឺបកកបកើនវាមកឲ្យត្រូវរកទីផ្សារឲ្យវាបាទអញ្ចឹងយើងជាថ្នាក់ដឹកនាំយើងត្រូវតែរកទីផ្សារឲ្យពួកគាត់ហើយត្រូវចុះតាមដានជាមួយគាត់ថាវាត្រូវតាមកតិក្រមនៃបច្ចេកទេសអត់មានសារធាតុគីមីប្រើប្រាស់អត់នោះមន្ត្រីទាំងនោះក៏ឲ្យនៅក្នុងបន្ទប់អូហ្វីសយើងតែតិចបាទក៏ដល់យើងឲ្យលោកចេញទៅឲ្យត្រូវកម្ដៅខ្លះទៅដើម្បីមើលការខុសត្រូវជាពលរដ្ឋ
nó bao giờ là bờ dương tay tay sai chỉ rơi rơi bẹ con nâng sa thịt kimi để nom cho tam mà đa để chích khang chỉ trả nè cứ chỉ riêng rồi ngay tay mặt đòn anh ấy đã sai đã sai lại lại chưa tay sai như anh ấy ta cho prom đai để mui mui miên kha phần này cầm gòn tróc quạt miên kha tu bị nứt lạc họ chỉ ót quạt miên kha tu hai chỉ hô cho sốt tay cả lại bỏ cả tha bỏng lai đó là cả tha sốt khi bom ôm chi bộ rót mà tên tôi giang nào nó tôi bảo mặt cái dương prang mặt to là tiệt đó hay nông nô đái co chi bộ rót cơ dương co sơn ốp đó lại đom rót tây mít ta nết cu nết làng quen và cùng tục phụ quạt trào đòi mình tự tu khó thở cua nát miên cùng nết trong đám bờ sân chia quạt phụ quạt mình miên cả đi chập đám khang chẳng á cua nát miên cùng nết trong đám phụ quạt tam để dẹp tây cao mà ba tầng nơi cả lại nhà tha nay non quạt nó đâm nó phun tầm năm nhóm thọp tới tết tết thân ai cho nó thay áp bị ba khai cái chọc to như mỗi bị chia bột rọt mà nên mà dương trong thì tha bà dương dễ chăm bà tại dương kết một hàng dương quá nhỉ tại áp bị ba khai na mỗi cho thằng nay non chia bột rọt hay thật dây lên mỗi chia bột rọt ở ban là o lâu lâu như thế bà ai bữa kia vậy trong tới mặt hai giờ thôi nó kịp cho tập pi bảy đo đấy từ đồng bây giờ cùng đơn vị chia phần cái ao chết bây giờ hay dương khơi thả bật lại khơi bật lại bật ca bỏ họ hàng đấy kia là o na bật lại kia là o maintain tại dương mình đang thả bật lại là o nắng ta là o trên cao trên bị thua mà chết rứ có cao trên pi xa được thiệt bật cọc chiết kỳ mì dương ắt đằng cho bạn dương tay nhập rắm ơi dương tay nhập rắm thả ấy play chứ tôi sao bà mà giúp lau xe bà phân co đây rồi dương tay nhập rắm được năng hay vui tiết có bộ quát hay bị chia phần miên đăng năng kimi phở thanh nam phở ấy là biết mách con mình vô tê bà vừa quát che đất mến quát prá đi thử ấy bà chân khăn năng có miên khang sụp khang bị bà lục bàn prang prai mà chui nè nom tam phun khum bà ta nó bắn xem xem hãy nè nom quát hãy nông bổng liên quát tha ở vô đi tha ở quay đây bật lại năng miên kimi thọ là biết mách ở kỳ mi nó biết mạch ở vô chân miên đây là há có đôi khi là chân miên đây là cửa sung khang bá lắm có biết quát đôi khi là bảo tôi tập phép quát đôi khi quát dương thử vô số cặp phép chia chồng bó rồi nhưng hai ba dương họ ngay có bắt đầu đã rong từ lưu số cặp phép chia chồng bó dương chư dương chan kia ấy ba có là thơ sừng kỳ riêng chăng ta chư dương chan kia ấy ba bà dương miên cầm lắng ba đây ta dương khlàng dương ai tôi quay ghi chân này chồng nói nâng hay ta dương chứ bán dương chứ dương khai phê bởi lý chồng nói nhé cứ thế là ai và cái nào thế là tất cả cứ ở đây để mời thì ngứ kỳ rồi ai và ở đây tha cà đầu suy vì dùng tiền lại để dùng răng nắng cứ chàng kia là sao tớm và sao thì kim mỹ đã thua dương miên thì ngứ đi ai thấy pro ba nó do lối tư khi ba thì ngứ được kẹo bị tê pro ấy sao thì kim mỹ mau bị tê nát rồi tư bị tê nông quỳnh tập khi ba là bị tê nông mặn chìa và tha ở cùng vay và ha từ lời phụ quan tha chia mình đủ akate quan mình men akate thế buổi xong bây ta rót mình trái có cá chân chia riêng ta đái đang men tha rót mình trái cá chân không bỏ thế và đã bị chia bỏ ra sao mà làm cho nó buổi có trong miền bắc sang nó cứ mùa bị chia bỏ mùa dùng nôn và đại gia tha bởi vậy pin vô bãi thì tha bắp bị chang đấy chứ là mùa cách vậy vô chứ bờ dương bên dương và hai chia dương mình ai cái của dương thọ mà đã dương cho nó cao nó cao cái thà đồng bộ tại một bài là dương mới comment mình tách và comment bao bao mình tách và một là mình chọc cam thi và lục chân ra chu và bo Việt Nam kim sót và vừa đăng này thì và pro tha kỳ mi mình kỳ mi sầm khán lứ từ tại mơ và nó sầm khán và chui khnhi thà miền ấy đời từ tại hãy đăng thà kỳ mi và nâng tôi là một tay bẹp bòn và hay lục chăn em xoa bóng phút bí chẳng ngay màn toàn ở chất dọc mọc nông bật tê tay mà đong ở chạp sạp rứ đã kịp bản tên bó đã kịp bó chẳng quan đây thà hay bà cách xa anh phải đã kịp bó và hay lục bí tu tấp và bật cả nông châu lâu và dương mình ai rosi thì mình ai cả đi và tôi là dương bỏ tay bỏ máu bàn tay sông khăn sông mặt cách bẹp quan đường nu tôi là chết tôi khó trơn đồng bật tiền luôn anh và còn pro ta bự lối mà đòi ở châu mau nu ban bị tầm trâu và dương tay ca cương ôp phố bò thì phố cứ vươn tay vươn mau và mình ta bật tiền dương một phần năng cột cò đấy mà mình mày đi còn bàn tay
còn ao gì là biết chả đắt thu thay môi để khi em thọ vậy mà hay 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 bà tên Việt Nam chơi hả bà nôm ông có mai nôm sau mai nôm sau mai tới lúc ấy kia ấy tính có bị kia mà quên bà. Mất bà kia giờ hư đất bị dướng tới lúc ấy kia xe hết đất tên bị kia giờ mà quên chứ ngon là hai đấy bạn vô tới lúc ấy kia hai bạn tên bị kia mà quên dương chứ ngon vì cầm đất bà khang bà ôn Việt Nam dương hai đấy bạn còn một đạo bị nhiều tôn có phải đã khang mà lại apply chứ hay dương ngon bên tên mua lại tới bạn đã chân bởi nơi sổ khai dương dương biến hay anh non châu ra đoán chất hay mẹn đó ngay nè non châu bởi tam khai nì nì khai xoài đi khai đấy bà lại mau bị nả.